La importancia de las placas neuromio-relajantes para tratar el bruxismo. La placa neuromio-relajante es uno de los dispositivos más utilizados para tratar el bruxismo. Nuestras placas te ayudan a disminuir la tensión muscular, aliviando el dolor y eliminando las afectaciones causadas. Son fáciles de colocar y están elaboradas de materiales top-notch para proporcionar un ajuste cómodo y adecuado. Y su diseño te permitirá dormir sin molestias. En la clínica, el 99% de los pacientes que han tomado este tratamiento son casos de éxito y han logrado controlar este mal hábito. No dudes en escribirnos.